Дьэ бу курдук, чобуотук олус дьоһуннаахтык ыччат дьоммут хартыынанан улууспутун салайан кэлбит дьону ырдаталлар. Аҕыйах ыллааҕыта Михаил Местников диэн уруһуйдьут хартыынаҕа хатаабыт мэтириэттэрэ улуус дьаһалтатыгар оннуларын булан бас-көс дьоммутун үйэтитэллэр. Онтон бэйэни халайыны күнүгэр анаан-минээн быыстапка саалатыгар тураннар, оҕо дьон көмөтүнэн бар дьоҥҥо кэпсэл буолаллар. Мин кэпсиир киһим Тихонов Гаврил Дмитриевич 1908 сылга Марха улууһугар төрөөбүтэ. Гражданка сэрии сылларыгар куттала суох буолууну хаачыр холбоһуктаах этэрээт салайааччыта милиционер этэ. Кэнчээри ыччат кэрэ кэпсээннэрин урут билигин салайан кэлбит баһылыктартан саҕалаан кэлбит дьон бары кэрэхсии иһиттэ. Истибит, көрбүт олус сэнээрдэ. Халаяччылар орохторун хаҥа билэттэтим бэйэм. Буолар кэпсээбиттэрини. Олус кэпсээтилэр. Олус үчүгэй диэхинибин тоҕо диэтэххэ бу улуустарыгар кимнэ халайан олорбуттарын историяны билэллэр наадалаах диэн. Кинилэр бэйэлэрин бэйэлэрин хаастыылаахтарыгар иһин кэпсиэхтэрэ буолла. Онон төһөнөн элбэх киһи оҕоҕо кэпсииллэр да оччонон кинилэр бу дьонно биллэн иһиэхтэрэ буолла. Элбэх аҥаны биллибит, оҕолорго даҕаны олус туһалаах тэрээһин буолла диэн бэлиэтиибин. Уу, дьэ миэхэ бу тэрээһин элбэх эбиэт да буола. Билбэтэхпин биллим уонна бу эдэр ыччаттар көлүөнэлэргэ маннык улахан дуоһунастаах дьоннору кытта именно көрсүһүү өссө улахан төһүү күүс уонна хүбэама буолара буолла. Кырачаан, обургу улахан саастаах үөрэнээччилэр бу тэрээһин көмөтүнэн улууһу кимнээх халайан кэлбиттэрин толору биллилэр. Михайлов Юрийбын. Мин киһим, мин халайааччым Петров Александр Иннокентьевич. Кини Хунтаарга баһылыктаабыта 1992-ттэн 1997 сылга дылы. Мин Федорова Неллибин. Мин салайааччым аата Яковлев Георгий Петрович. 1996-тан 2000 сылга диэри баһылыктаабыта. Мин аатым Тихонов Тамерлан. Мин кэпсээбит салайааччым Никифоров Михаил Викторович. Кини 2000 сылтан 2007 сылга дылы Хунтаар улууһун главатын үлэлээбитэ. Мин Гаврилова Урсунабын, мин салайааччым Тихонов Владимир Иванович, кини Сунтаар баһылыгынан баһылыктаабыта 2007-2014 сылга диэри. Мин аатым Горохов Аян, мин салайааччым Григорьев Анатолий Васильевич. Кини 2015 сылтан билиҥҥээҥи баһылыктыыр. Дьэ бу кэннэ халаяччыларга сэминээр тэрилиннэ, аҕа саастаах, урут-хойут үлэлээн кэлбит кинээстэр эдэр баһылыктарга сүбэ-соргу биэрдилэр. Онтон Сунтаар ыччата улуус баһылыгынаан Анатолий Григорьевтыын кини халыҥ хамаандатынаан атах тэпсэн олорон кэпсэтэн арааһы анаардылар. Биһиги гимназияттан түөрт оҕо буолан кэллибит, уонна икки учуутал. Блин Анатолий Васильевич интэриэһинэй кэпсии турар. Уонна биһиги культурабытын ураты норуоппут диэн ынырык киэн туттабын. Уонна иккинчи хүрбэбис сылбыт төрөөбүт төрүт тыл сыла диэн олус үөрэбин. Уонна норуоппут күүскэ олордун диэн баҕарабын. Ыччат дьон аҕа саастаах дьону ытыктыы, улууспут сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах бас-көс дьоммутун билэ, киэн тутта улааталларыгар маннык тэрээһиннэр төһүү буолаллар. Сотору бу ыччаттар бэйэлэрэ улууһу, Саха сирин сайыннара халааччылар буолуохтара турдаҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулаана Горохова-Кобельянова, Герман Иванов.